Mae Dineo Deshee Bopape wedi creu cyfres newydd o waith ar gyfer artist Mundi now. Mae Deshee Bopape yn archwilio syniadau cymdeithasol wleidyddiol am gof, o'r personol i'r cyfunol, ac mae syniadau bod deunyddiau a gwrthrychau yn fodd i gynnwys themau o'r fath, yn arbennig o gryf yn y corff hwn o waith. Gan ddefnyddio pridd a chlai o safleoedd yn Affrica, yr Unol Daleithiau a'r Deyrnas Unedig, sy'n ymwneud â'r fasnach geithwasiaeth drawswerydd, mae'r gwaith yn ystyried sut mae'r ddaear yn cadw at gofyn y bobl a fi'n byw arni, y trawma a brofwyd ganddynt, ac sy'n caniatáu'r iachâd ddechrau. I'r chwith wrth gyrraedd yr oriel, mae'r ystafell gyntaf, lle caeedig cartrefol gyda golchiadau pridd yn gorchuddio'r waliau. Casglwyd y pridd hwn o safle hanesyddol sanctaidd yng Nghymru, a chafodd seremoni ei pherfformio o dan arweiniad Deshee Bopape. Mae defnyddio'r deunydd lleol, ochr yn ochr â'r pridd a ddefnyddir mewn mannau eraill yn yr arddangosfa, yn gysylltu lleoliadau'n farddonol ac yn fateryddol ar draws amser a daearyddiaeth. Mae'r syniad o roi'r golch ar y waliau'n amlwg ac yn creu awyrgylch penodol yn yr ystafell. Ar fat gwair crwn wedi ei wyhyddu ar y llawr, mae bricsen wedi ei hamgylchynu gan ei deunydd pacio ei hun a gwrthrychau amrywiol. Hefyd ar y mat, mae blanced Gymraeg wedi ei phlygu gyda ffowlenni o ddŵr, pridd a llydw pren, ac ar un ochr mae blancer arall fel gwahoddiad i eistedd i fyfyrio. Mae'r fricsen wedi ei gwneud o bridd o Degori, oddi ar arfordir Dakar, Senegal, ac mae'r gwaith under bricsen in process harmonic conversions yn talu teyrnged i fenywod under yng Ngogledd Senegal a ddewisodd hynna'n berth mwyn osgoi cael ei cymryd fel caethweision. Cyfeirio harmonic conversions at myfyrdod heddwch byd-eang cyd-amseredig o'r un enw ac aliniad y planedau, cyfle i ail gynnau ysbrydololiaeth gyffredin ac undod byd-eang. Mae'r fricsen yn ymgorffori'r themau sydd wrth raidd ymarfer Deshee Bopape yn benodol sut y gall deunyddiau a gwrthrychau'n gynnwys cof ac emosiwn. Mae ei gwaith yn dathlu'r manylion bach sy'n dangos bywyd gwrthrych sy'n gwella olion ei daith. Yn ystod ei daith ar y môr i Gaerdydd, teithiodd y gwaith gyda chwart rosyn, sy'n symbol o gariad a'r powlenni gwydr bach sydd o'i gwmpas, a phob un yn cynnwys grym elfennaeth gwahanol, dŵr, mwd yn ein cysylltu nôl i'r ddaear ar y waliau, a llydw o bren wedi losgi'n symbol o dan. Mae'r deunyddiau a'r gosodiad yn awgrymu nodwedd ddefodol, lle mae'r erddennau hyn yn chwarae rolau penodol fel clydwyr ystyr, syniadau a renir ar draws llawer o ddiwylliannau ledled y byd. Yn ganolog i'r cyflwyniad, mae casgliad y bron i 1,000 o luniadau, Master Harmonizer, sy'n cynnwys gwahanol setiau o wnaud a phridd a gasglwyd o sawl safle, sy'n gysylltiedig â hanes y fasnach, geithwasiaeth, drawswerydd, lle roedd pobl o ganol a gorllewin Affrica fel arfer yn cael eu cludo'n anynol a'i gwerthu, yn bennaf i'r Americas a lleoedd eraill a oedd wedi ei gladychu gan yr ymedroddiaeth Brydeinig. Casglwyd pridd a chlai ar gyfer lluniadau o Degori, Casmans yn Senegal, James River Richmond, Virginia, Avon Mississippi, New Orleans, Coedwig a Chymota, Accra a Jamestown yn Ghana, a Cape Town neu Africa. Pob un a'i liw mwynol unigryw ei hun. Gosodir y lluniadau mewn gridiau a casglu mewn setiau, ac mae rhain yn cyfateb i leoliad daearyddol penodol y deunydd a ddefnyddwyd. Mae ail grid yn defnyddio edafydd i greu cyfres o leoedd sy'n cyflwyno rhagor o grwpiau strwythurol. Efallai, y byddwn yn ystyried bod hyn yn gweithredu fel cyfres o benodau, eiliadau, amseroedd neu leoedd, y casgliad o ddarluniau fel gwahanol rannau o daith barhaus. Mae rhai darluniau'n eithaf minimal, golch o dôn, eraill yn ystymiol ac yn gythryblus, y pridd wedi deunu'n fwy trwchus. Mae'n tyndwyni gof, dirweddau a llinellau gorwel, a'r lliwiau naturol y pridd yn adleisio'r safleoedd a cafodd ei gasglu ohonynt. Fodd bynnag, gyda'i gilydd, mae'n tyndwy'n tir i gof lle mae taith yn cael ei gwneud. Mae'r luniau egnïol yn cael ei gwneud o lifoedd gweideddol pridd. Mae patrymau tebyg i donau'n awgrymu teithiau cythryblus a dirdynol, a brofwyd yn gorfforol ac yn emosiynol, a ddioddefodd pobl yn y gorffennol ac sy'n parhau heddiw. Wrth gerdded drwy'r lluniadau ymgollol hyn, cawn ein denu ymlaen gan sain, gan gyrraedd yr ystafell derfynol, sy'n adlewyrchu'r lle sy'n cynnwys yn brick in process, harmonic conversions, yn ei ysodiad. Mae'r waliau wedi ei gorchuddio a golch pridd yn y gofod hwn hefyd, a'r tro hwn wedi ei gymryd o gydliffiad afonydd Hafren ac Eifon. Yn debyg i'r cerflun, ar y llawr mae matiau gwair wedi ei gwehyddu a blanced Gymraeg wedi ei phlygu, ac arni
Mae chwaraewr cerddoriaeth wedi addurno'r helaeth a chregyn, gemau diamantau a gliter. Mae'r ffurfweddiad hwn, nesaf at blanced Gymraeg arall, sy'n cynnig gwahoddiad i eistedd ar yr un lefel ac yn gyfartal ar dan sain sy'n aseinio yn y gofod hwn. Mae'r box boom yn chwarae, gori, song, ddobela, harmonic conversions, a ddatblygwyd o gan werin draddodiadol o Senegal, gyda geiriau sy'n galw ar hynafiaid i anrhydeddu ac arwain. Mae'n galw am gefnogaeth ac i edrych ar dros y gwaith am nawn gan gysylltu'r gorffennol a'r presennol, trwy eistedd gyda'r gwaith hwn. Rydym yn dod â ni'n ein hunain, ein hanesion a'n hynafiaid ein hunain i'r gysylltiad hwn. Mae defnydd Deshee Bopape o ddeunydd, delwedd a sain yn cysylltu ar draws cenedlaethau a lleoliadau, amser, hanesion a lle, ond hefyd ar ymgylchedd ar ddaear ei hun. Bod tristwch mawr yn y gweithiau hyn, mae ymdeimlad hefyd o symud tuag at iachad, cysylltu a chofio. I rai o'r digwyddiadau hyn, ddigwydd dros 100 mlynedd yn ôl, mae ei holl effeithiau'n dal i gael ei teimlo'n gryf heddiw. Mae Deshee Bopape yn ein gwahodd i gydnabod hyn, a dysgu o hynny gyda hi, a chyda'r ddaear ei hun. Elaborar o papala, elaborar o tabo, elaborar